To nangli detail pen than tha je la nelitum ta nangnam longji ma pini ladak nangnam longji ma pen te labangso kelongji aphan kopuson a-survey pen doji. Pipi doji. Actually, hedi, lake kejor aphan le arong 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 kedamji kali he. Setame lake kepaklang aphan. Jeneba non lom ke kopilo ma pute alam pen thanchot ke monit atum bisas vangve. Akam ta langde. Kali ma kalang. Di? Non lom ke monit atum jiman alam pen ningje non. Kaningje thaplo puji. Setame pamu pen itum akam tame theklonglo di kosonsi akam iklem. Lasi, lason aphansi abostu tame vandet titilo. Laso abostu kosonsi kam iklem. Laso abostu kopi aphan. Di? Lahai details abang ke non training bida prangpo, training along nanglitum ta nangchetong amai. Training kebiji adim ke dak Dolamara along. Pini lapen nelitum nangnam longji ma la. Pini mat nanglitum namvekji pute nam longji. Setame actually ke kejor aphan le kevan kali he. Setame nanglitum namvekji pute nam longji. Dei. Lalo. Te lapuson pipi a-document nangji la. La nanglitum jongsi ladak nam chotji, consumer son chotji, netum setame business si klem ponji pute nangtum dak documents abang ke sonthom nangji. Isi abang ke nanglitum identity proof aphan Aadhaar card nangji. Isonlo. Sonni abang ke nanglitum phone number. Athema nangli joinji ba anut kaprek number pen pirong pute message ke nanglilong ketia nanglelelo. Anut kaprek alongsi lepo kadi. Anke nangli thang information longlelo. Anut kaprek si kopi message si nangjengron ma pubompo. Pen sonthom abang ke Gmail. Gmail along nangkeleji abang ke DAF pu. Labang ke agreement form lo. La sonthom vel kenangji abang ke. Lapen joining abang ke akejoi. Nanglitum jongsi humriji pute neli contact number lapen neli Gmail laso video a-link description alongsi pidetpo. नहीं तो फिर डिस्काउंट तो इसका ये ऐसे भी दे देगा आपको, डिस्काउंट करके दे देगा बिना रजिस्ट्रेशन का भी। Registration ke nelitum along mata cholo. No need to register. If she wants only product, then you can give from your ID and give him after discount. Te la registration abang ke klemlo pulote? Labang ke registration alam abang hedi. Nanglitum jongsi business klem ponji pute registration ponnon akejoi pen. Setame hormu si nangchotji. Business abang klem pon thekthe pute labang ke nanglitum la MRP ketok pen hedi. Asapso discount abang longpo. Full discount abang longlelo. Lalo. Nanglitum keme abang ke lalo. La namlok pen ta discount longpon, lapen a-point kelongpon masi keme mati di. Lake generation anta laso point abang ke ingbo belo. Jeneba ilitum dokan bojar pen kenam ke iphi iphut pen lo ke di. Zero pen apangchenglo, nonpu ako ilitum ta zero pensi ako kecheng nang. Setame ladak abang ke lapu lilo. Pini nangtum zero pen chengponnon, zero pen 10, 10 to 20, 20 to 30 lapusi batponbom ke di, a-point ke di. Lake mo ove throksi anta laso point ke ingbo belo. Lalo. Jeneba nangli laso business keklem pen nangli 50,000 income po di. Laso 50,000 ke second generation ke longphitpo. Ako second generation abang ta klembom, klembom, klembom po ke di 50,000 pensi. Zero pen keklem chelo mati. Klemjoklo lo mati. Di. Point generate bomlo mati. Alang ta 50,000 salary pen klembom, klembom, klembom pen 1 lakhs anta hailo. Ba 2 lakhs anta hailo income abang. Mo third generation abang ke ako zero pen klem nangnelo. 1 lakhs ma, 2 lakhs ma, 3 lakhs ma income dak pensi chengphitpo. Lalo. Lasi agriculture a-products det kali, itum daily needs products tame daksi longpon-etpo. Jeneba itum adap kethorte Colgate brush nangji. Di? Ilitum det kalilo, kaprek kaprek ilitum arong atum ta nangji. Kali ma kalang di. Si ilitum halatum aphan tame ilitum recommend pimelo. Halatum so chingkilote ilitum si benefit longpo. Pi apot ma pute itum recommend lo. Di? Halatum ke itum a-family alongsi dopo ke di, jeneba open sar nangthanlo ke di, angsong ke nangli dopo, aber monit dopo ke di, team pensi klemlo ke di, teamwork. Ako team pen klemlo pute prap ta prapjin. Jeneba nangli inutvet pute nangli pharo phormu nam pute, a-point tame komchot po di. Setame nangli team along jongsi bang phokep do inut ta pharo pho, pharo pho si namte la-an ke-ongji. Di? Lalo. So lam phuthak. Di. Ante la nangli labangso neli channel along. Lasonsi ke non sa ta kachinine lang atum aphan kosonlo nangli message kepiji mane tin ta kachini piji aphan konatlo nanglitum aphan kachetongji mate labangso aphuthak kosonsi training pipon thekji aphan ava ta. Neliphan nang contact ik tame neli contact number ke nang non lapu sar description along pidetpo. Lapen neli same official channel do, Success with Jonason pu. Ladak agriculture training ta longponji, health anat tame longponji lapen income source anat financial independent anat a-training tame akejoi pensi longponji. Lalo. Nangli men chethan tha. Neli men Jonason Teron. Nangli klembom akam klem. Neli non klembomlo ladak Vestige along. Lapen neli nelitum lapusi arong arong sitame hedi lapusi birta thanbomlo. Production. Mane la kosonlo puji ho, lake isi kosonlo rong pachingthur aphanlo mati di. Lasi rong arat atum non kosonlo puji, BA tangdet, degree tangdet, degree chot krailo. Sitame unemployed si ong manak di. Di? Non ilitum theklong mati. Financial independent majok ta ave. Itum Karbi Anglong langdam-etlo pote. Lalo. Lasi non ilitum 2024 pensi la economics crisis la-an akethe 2024 pensi. Non 2050 vangji ma vangve. 2030 vangji ma vangve. Hala ahut ke koson ponte. Non 2024 pen arni la-an keso itum chechak un-e. 2030 ahut koson ponte. 2050 ahut koson ponte. La kachini paprap jinjin si itum keklem pensi kachingthur daprangji aphansi non klembomlo alam abangke. La, la. A product amen thara. La company ke Vestige 2004 si amahang theklo lapen non ke 2024 lo, non June 2 lo pote 20 years abangke complete pemepo lapen laso a celebration abangke Delhi alongsi doji. Lalo. Delhi along doji lapen laso arni a live telecast abangke YouTube alongsi longponji. Vestige V20 along. Amen ke ladak product amen se amen. Labangke Agrihumic lo. Agrihumic. Agrihumic nangtum theklong thai. Agrihumic alogot Agri 82. Dei, latum hini si mix po. Ajat kheti along ta pimelo. Lake 100% organic lo. Thank you. La sir atum along dolo ke di. Oke, lapen chiri ko-an damji. ID side bonai lo. Lapu juni sir. ID side. La nanglitum along longpo. Along pu lake. Hectare isi dampo lake. Hectare isi. Hectare isi. La piket isi he. Piket isi. Jonathan, do you have catalog? Ili indo di. Product catalog? We have, but te la today we abangke. Didn't bought, no? Lahai abangke. You have to keep, no? Lake mo la kosol hodi. Suga ap nangpo lake. Igrimos. Labang pi aphan po? Lake phosol aphan lake. Mo. Kepame aphan di. Kepame aphan. Arong kepame aphan di. Ante kala. Jonit, oh, book leke atu terus. Ante labang ke ho? Lake pangvoi nangpo la Agri 82 pen la Agrihumic di pangvoi nangpo lake. Lake ila ibong along ko-an chiri li, amat arong amat ari. Oh, lake dam uji mane 5 ml mate di. 15 liter dong hadi. 15 liter dong 5 ml pi nangpo. Lake son thak si, terus ke. La pangvoi rap po. Pangvoi po. RBI data, that one, that book. K1. RBI data. So, यहाँ पर है ना? So, he need that book. Oh, he need, अच्छा। तो इसमें पूरा मिक्स है ना? ये भी ले सकते हो। देखो तो इसमें हिंदी और इंग्लिश है। Health का, so training agriculture का ही अभी करेगा। एग्रीकल्चर का करो। Health, बाकी सब training. Agriculture. So training non kepilo, jo la training an atum ane, dei. Nanglitum setame labangso video ketheklong pen nanglitum tame. La non kethan ya. Isi pen langlo di. Kethan. Dei ho, angbong nangpek ta dei ho. To, to. Kethan dei ya. Non kethan pu pulo. So, এইটো মই যিটো বুজাইছোঁ ইয়াতে, কি কি বস্তু, কেনেকুৱা ঘৰৰ বস্তু, চব পিছত জনাচনে বুজাব দেই। বাকী হেল্থৰ বিষয়ে কিবা কিবি এইটো ট্ৰেইনিঙতে বুজাম মই দেই। চবৰে ভাগ ভাগ কৰি দিছোঁ, হা? Ke lake henru arvo di. Itum kadokave ta chini. Henru arvo ke lang chamche di. Mane lang pachai ma, poisa pharo isi bipo. Pacham vok anang yan ta. Cham thekthek long ta longlelo lake. Pacham. Lang pathuk le pin ya. Than lo dei. Kethan kecheng. Chamche ke di? Chamche. Si itum kheti keklem seta di. Itum abari along kaiketa lang chamsap nangji putangte. Lason ke chamchedet mati ya. Chamche. Non itum along itum theklonglo arni keso thektik. Di? Han cho-e tame athe longle, production longle. Di? Non pen le lason pote mo next generation ke koson ponte. Di? Hala ilitum le kaprek kaprek medicine pipe ta anut kaprek atum kipi pensi effect kevanglo mate. Di? So ajoine si ilitum along le ta heno dunlo di. Si longle kepamesenji, production kepamesenji aphan pute di. La, laso company pen abang Agri 82 lake hang medicine ta avelo dak ke, organic lo lake. Dei, lake ajat kheti along ta pime. Sok punon, hipi punon, birik punon hedi. ये दोनों मिलाना होगा। La hini ho, la pasoni si pangvoi nangji. Lake 15 liter along hedi, 5 ml veji, kipiji masi. Anke laso akam koson ma pote hedi, lake chamchedetlo mati. Asapso pichom nang de. Ongcho, ongcho lo ba. Hala ke chamche abang lo la, kaprek abang lo de ya. Nang, nang. 1 second basi cham de lake. Jo. Oh. Chamvok lo kadi? Chamvok. Theklong kadi yo, kacheprek. Lake pura 100% organic lo lake. Itum dukan bojar pen ta namjok plot to. Emethang ibari along masi cheklemlo pote. Netum ta hadak klemlo hedi. Itum ta klemlo, kitchen garden bonailo. Anke dak proof dolo ha. Han tharbu punon, kaprek kaprek ahan punon hedi. Ke-e. Bokbok pathelo non. Leadership di. Pangthar ta dolo. Bonghom. Bokbok kethe abang lo la, bokbok so abang lo. Kongkoroi. Kadi. Bhendi. Han tharbu. Jo. Ladak ke netum ke kaprek than api pepen lo. La organic hormu si pilo. Agreed to. Laso abang Agreed to. Lapen lasi pangvoi nangji. La agreed to abang lahai dawai pilo pulote la meso pine aji api vo ta chochelo ma. Chochelo. Lake hedi? Insect ason an pen. Insect pen ta pejokpo. दवाई नहीं है, ये आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट है। Ayurvedic. Ako jongsi athe hai pamesenji pute kaprek kaprek dolo hedi la Agri Gold dolo. Lang kepasang aphan Agri Kojel dolo. Lason athaksi Agri Protect pine pena pen kepajokji aphan. Di Agri Protect kadokave training hedi. Organic. Organic का training. Gold जब छोटा छोटा पौधा होता है ना, जब बड़ा होता है तो बड़ा होने के टाइम में उसको, जैसे छोटा बच्चा है तो उसको आप लोग दूध पिलाता है? क्यों पिलाता है दूध? दूध क्यों पिलाता है? घी खिलाता है, घी बच्चा को? घी, घी, अंडा खिलाता है? क्यों खिलाता है? तगड़ा होने के लिए। वैसे ही घास को भी थोड़ा सा अच्छा मजबूत होने के लिए, ब्रांचेस निकलने के लिए, पत्ता अच्छा होने के लिए, हाँ, फल ज़्यादा पकड़ने के लिए, तो डाल तो पहले मजबूत होना पड़ेगा ना। अगर बड़ा होकर के फल पकड़ेगा तो टूट जाएगा ना डाल। तो ये ज़्यादा डाल करेगा, ज़्यादा ब्रांचेस बनाएगा, स्ट्रेंथ देगा घास को। हवा पानी आने से भी कुछ नहीं होगा। ये agree gold protect, माने उसको स्ट्रॉन्ग करेगा। उसके साथ में ये वाला है आपका एग्रीमोस। एग्रीमोस क्या करेगा, अभी फ्लावरिंग आ गया, फ्लावरिंग से पहले आपको मालूम होना, 1 महीना पहले मारना है। जैसे कि गुआवा है, कहीं पर भी है, कमला, कमला खेती में बहुत रिजल्ट मिला है। तो कमला में आपका जो गुटी निकलता है ना, गुटी, गुटी से पहले फूल निकलता है। तो जैसे कि 1 महीना पहले आपको मालूम होना होगा, अभी से इसको स्प्रे करो, 15 डेज, 15 डेज, ठीक है। तो जब अभी मान लो 2 महीना बाकी आने वाला है, तो उसका पहले से आपने क्या कर रहा है, ये दे रहा है, ये दे रहा है ना, तो जब उसका फूल आने का टाइम होगा ना, उस टाइम में फूल ज़्यादा आएगा। जब ज़्यादा फूल आएगा, तो उस टाइम में, फूल के टाइम में ये मारना है, फूल का पहले भी और बाद में भी। जब मारा, उसके बाद में क्या होगा, ज़्यादा फूल आएगा, उसके बाद फूल के बाद गुटी आएगा, गुटी टाइम में भी मारना है। मारने के बाद गुटी इतना ज़्यादा होगा, कमला बहुत ज़्यादा कमला होगा, और कमला का साइज स्टैंडर्ड होगा। इंटरनेशनल लीडर। दाम मिलेगा, दाम बाजार में देने से दाम ज़्यादा मिलेगा। अभी तो छोटा छोटा हो जाता है ना, क्वालिटी नहीं होता है, दागी होता है, इसमें तो पूरा एकदम सॉलिड होगा। तो उसके बाद वो कहाँ से होगा, घास को देना होगा ना, तो उसको प्रोटेक्ट करना होगा ना। जब ऐसा करेगा तो आपको प्रोडक्शन मिलेगा, बहुत ज़्यादा मिलेगा। तो घास ना ऐसा हो जाएगा, क्योंकि फल ज़्यादा हो गया ना, भारी हो गया ना। तो ऐसा होने वाला घास अच्छा है ना, खराब है? अच्छा है। अच्छा है ना? ऐसा चाहिए ना, ऐसा वाला चाहिए, खाली सीधा है, एक ठो दो ठो मिला है, कौन सा अच्छा है? ऐसा वाला। तो ऐसा के लिए ये सब है। Abang ke la longle. Organic, organic. Nang ke longle ta asat kelangpo jo. Longle ta asat kelangpo pulo. Ada pipine abang than kangni lang nang de. Dak Karbi Anglong arat kedo-an atum aphan sitame la neli channel along pen nanglitum kelang pen ajok nanglitum ladak ilitum Karbi Anglong ahavar ke longle kheti dopik, kheti klemji aphan dopik. Ilitum theso punon, anaros punon, ba kove punon, sa punon. Khrengdang kadi. Arve jangpo de. Arve jangpo de koson to. देना पानी। No la nangli bang koson son si tha. Hala, pini ta van tha unit. Sai chitiki atum dak bang on pamit ha. Nangli video along. Longle le van chona de. Badu tame ta Karbi Anglong arat adang kedo-an atum aphan tame la nanglitum ilitum kheti kachoklemji. Kosonsi kheti choklem thekji lapen kosonsi avilu pado thekji aphan abangke nanglitum labangso non kethan along le nanglitum nanglang non lapen nanglitum ta nanglitum aphan phan non. Mane emethang jondun bote pini pulo. हाँ, हो जाएगा, हो जाएगा। क्या लाने गए वो? वो माटी। और एक ठो चाहिए ना? हाँ। Than pa. Non longle si non ke kelang pu itum along alongle kopuson labangso alam action pen chethan-etlo. Ilitum longle kekreng alongsi iji mate. Arnivang mat ke lang chorche deji. Di. Si ilitum longle kekreng along arve jangpo ke di. Laso alang sangji ma sangsen ta di. For example lo. Di. Itum arong kepamesenji aphan te lang sangvek nangji. Angkur anta lang rodam nai mate. Arve kejang pen lapusi ako laso apot mat kreng thohak pate lata heno da. पानी को पकड़ के रखता है। पानी तो अभी डालो, सूख जा रहा है ना, पानी नहीं है। ये 1 फीट, 1.5 फीट नीचे पानी पकड़ के रखेगा। स्पून नहीं है, spoon? Don't have spoon? हाथ से। Samot ete van tha te. Nangli si lang kepasangji aphan ke la agriculture la. इसमें रखो। So, अगर इसको यूज करेगा ना, तो जहाँ में पानी कम होता है ना, पानी। So, dawai lo tira lang pasangji aphan. বুজি পাইছে? পানী যোনটো খেতিত পানী নহয়, পানী দিবৰ কাৰণে শুকাই গৈছে, যেতিয়া একবাৰ পানী দিব, তাৰ আগতে যদি ছিটাই দিয়ে, তাৰপিছত পানীটো ধৰি ৰাখিব। কেনেকৈ ধৰি ৰাখে, এইটো আপুনি চাব ইয়াতে। এইটো বস্তুটো চাওক। ये दो ठो हाथ में लेकर के, you do like that, go that side and do that. लेके जाओ। Example non nang lang de, live demo lo de. Lapu nat itum pilo, pi lang kepasang aphan pilo ke di. Lapu nat ke pipedet. दोनों भी ऐसा करो। Jo lang difference. Hala ke lang klo dunde de. Theklong lang. Hala ke lang klo laplo, lake lang. La ot ha. Lake ingsamdop, lake mut ingsamdop si dover pulo. छू के देखो, पानी पकड़ के रखा है, पानी है। Anke lapu kepipe nat ke langtha alongle. Arni sode lake chinghang lapu di. Hala chut thai nangri be. Hala chut tha. La nangtum mari pen chut tha. Lang do ma ve chut tha. Samdop. Hala som. Koson do, अंदर में हाथ घुसाओ, अंदर में हाथ घुसाओ। Labangso dawai pen lo jo, lang apasang aphan lo. Jo, me nang lang de. De. Latum along dolo, sar atum along dolo. देखा? Non abang ke. पानी था ना? पानी है, लेकिन laso lang along kedung abang lake ekdom klopphak lo, thangta beda lo lang chebonbe, bonta laso dawai along kepi abang ke. तो इसको क्या करना है? हल मारने का टाइम है, हल मारेगा ना? Jo, lang ta lake chebon het jo. हल मारने का टाइम। Jo, jo. Thangta jo, klokle, klokle jo. Klokle jo, chingsi het jo. Lalo lasi lang jongsi abidet pulote, alangtum lake thanlo. কেতিয়াবা দেখা পাইছে এনেকা বস্তু? এইটো আয়ুৰ্বেদিকতে আছে। এই চব গাছ গছনিৰ পৰা লৈ কেনে বনাই কেনে দিছে। বুজি পাইছে? জীৱনত দেখা পাইছে? কচুপাত ভিজি যোৱা জীৱনত দেখা পাইছে? এতিয়া আগবাঢ়িব নে নাই? লাগে নহয়, লাগিম বুলি কওক। আগবাঢ়িম, লাগিম, এনেকা ক'ব লাগিব। লাগে নহয়। Lake jongsi, lake penang lang jo lake, lang jongsi sangsedet titi, chitingphak, chitingphak ati. Mane, angkur along lang bonbedet pulote lake thikrai, ba inghan along lang bonbedet te thikrai, laso lang pabonji aphan adawai lake. Lapen lahai abang ke, lahai ke, lake, lahai ke, la, so, lahai now you can close it, okay? So don't do every demo, na? We have to keep on for training also.